Più mongolfiera, più moschettiere, vabbè Questa è bella di Grancava ieri, ha purissima vita Ma rompe il c***o che fa danno ad aria Non ti l'ha ritardato di madre Frecce delle chiere, appena arrivano, appena arrivano danno un elettiro alla barchia Ho vinto! Ho vinto! Dai così! Una corona presa, purtroppo una sola Una sossa Ho aperto il baule con il jitter click e non ho visto nemmeno cosa ho trovato No, ho aperto la borsa! No, la borsa no, fa schifo la borsa Ho saputo la visione di Ayo! Nooo! Nooo! Lore! Niente, niente, devi fare acco L'ho frugheato! Oh roi! Oh roi! Oh roi! Lore, ma fam... Ui ce l'ha fatta Quanti rilassi metto questo video? Ma non hai fatto la Gieser, che... Ma perché non hai fatto la Gieser, Ruth? Perché lo frugheo è dal 79 Ma non me ne frega niente Ma... ma cosa... me l'ha finito? Sì, l'ha finito... GG Che sono io davanti eh Lore, l'ho finito prima io Succa Oh razza! E' noio! Che ha fatto? E' noio! E' noio! E' noio! Serpentoso Lore, intanto ho potuto con la borsa Che non è due? E' noio! E' noio! E' noio! Ni è ticcio, mei!